Kunuba photo la khan ase naki? Yate bohi ase. Oh, enika ase de. Ekdam sundor dikhi ase. Ajikali pani toh eman sapha. Gari bi ase. Bolai bolai kene ekjun khas lok kawai. Aya, eman bhal ase. Hello, family members. Aji toh moikhan eni bahar te olai kena ase. Toh apni khan osor te etu video bi loi kena ahibo de. Kheti te ase. Toh ajikali toh sob jaga te picnic aro enika bahar te bera khan thakibo pare. Etu mane Christmas thakishe, New Year thakishe. Toh ajikali olop time pai ase. Hey, kheti te bi eman bhal para rest kuribole jaga eman bhal ase. Eman bhal para banai na ase. Wow, nodi toh eman bhal ase. Eman green dikhi ase. Guys, apni khan sob khushi para thakibo koina hope kuri ase. Kile etia toh moikhan notun saal te jai ase. Toh moikhan sob khushi para Isor ke thanks dibo de. Aro jai ja la din te nohoile toh 2025 te kunuba la ghor te nohoile toh life te ekdam dukh pa la aha ekta thakishe naki? Hoile bi etu khan bhabona kuri kena nohoi kena toh etu khan etia toh sob chari di kena notun saal te notun hope jabo de. Hi. Log paiso aji toh. Hi. Etia kura ase de. Etia kura ase de. Okay. Kura ase. Etia kura ase, bosti te. Toh bosti te sita jabo. Ghor te sita ghusibo. Kote bi najabo. Kote bi najabo. Aru tuita toh meeting. Aji toh meeting ase koise. Toh moikhan sita ghor jabo, xerox kuribo. Toh etu toh meeting te batai dibo. Etu ase. Xerox te batai dibo. Aji duita manu baina ase, change kuribole. Etu duita ase, etu ase. Upai nai. Jaga toh ekdam bhal. Jaga toh eman bhal koina moikhan dikhi ase. Yate upai nai. Toh, eman te khatam kuribo. Thik ase, thik ase. Chalo. Ending kuribi.